Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Testing sound check. Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Ada. Kita nak baju apa? Ah, boleh. Selamat pagi menyadi dalam Kristus Selamat berita semua. Selamat Hari Easter. Nyadi menyadi dalam Kristus arap kitai kitai deka gempuru jadi kitai gempuru jadi kitai agi agi dalam perintah kawalan kitai nya alai kitai gempuru ba rumah diatu. Jadi arap kita semua gerai okay jadi nyadi aku arap kita udah mai bala kita sebilik. Gempuru ke pagi tu muji enggau nyembah Tuhan kitai pagi tu. Au. Ake aram kitai sama-sama nyediaka ati diri empu kitai sebedau kitai deka muji enggau Tuhan lebih dalam agi lalu kitai deka ningaka jaku Tuhan. Ake nyadi kitai bisi dua minit agi ake endur kitai berengkah ke muji enggau nyembah Tuhan. Au. Ake nyadi aku ka ambi masa enggau kita ngangau ba kita sebilik ke empai diri tinduk gerak sida iya. Ke agi mantu utai ke agi mekang kelak dulu. Kitai deka muji nyembah kitai Tuhan kitai. Ok amen. Ok kitai bisi seminit agi. Haleluya. Nyediaka ati diri empu bagi kita ke udah sedia. Aaa sediaka bup kudus, bup pantun ti bisi laban kitai lagi deka pantun au. Sediaka bup nota mega. Nyadi dalam Kristus, kitai sama-sama high five enggau bala kitai diri menyadi. High five sida iya, high five. Okay, enti ulih betabi jari betabi jari meh. Nadai virus nya asai ko. Laban kitai sebilik neh, bukai orang bukai. Aaa ok anda enda ingat basok jari kita au basok jari enggau sabun ok ngena sabun aaa hand sanitizer munyi ko orang putih aaa ok. Ok menyadi Kristus kitai ditu deka sedia ka diri empu kitai deka muji Tuhan ke pagi tu ok kitai deka ngerami Jesus ngerami hallelujah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya tempat ke jari kitai. Kitai deka lagu ke rami Jesus enggau rami. Dia tempat ke jari. Ngerami Jesus. Ngerami Jesus ngerami. Ngerami Jesus ngerami. Ngerami Jesus. Ngerami Jesus ngerami. Ngerami Jesus ngerami. Iya angkat. Iya angkat. Iya angkat. Iya idup belama iya, belama iya, iya angkat, iya angkat, iya angkat, arami ngerami pengangkat ka, pengangkat ka Tuhan kitai. Sekali da kitai mai lagu tu ngerami Jesus, ngerami Jesus ngerami. Amen. Ngerami Jesus ngerami. Ngerami Jesus ngerami. Ngerami Jesus ngerami. Ngerami Jesus ngerami. Angkat ke jari kitai nya angkat. Iya angkat. Iya Iya idup. Iya Idup belama iya, iya angkat, iya angkat, aram meh ngerami pengangkat, pengangkat ga Tuhan. Sekali enda iya angkat,. Kuasanya dihancurkan oleh darah Anak Domba. Sekali dah, oleh darah, oleh darah Anak Domba, oleh kesaksian kita. Iblis dikalahkan, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah Anak Domba, oleh darah Anak Domba, oleh darah Anak Domba, oleh kesaksian kita, oleh kesaksian kita. Iblis dikalahkan, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah Anak Domba. Iblis dikalahkan, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah, oleh darah, oleh darah Anak Domba, Domba. Tempat pencari kita. Haleluya, haleluya. Selamat pagi, Tuhan. Kepada kita, Tuhan, kami terima kasih kepada Tuhan Yesus. Lalu kami ingat ke pengangkat Tuhan. Nyalai Tuhan, kepada kita kami kan nyediakan diri empu kami deka besampi ke nama Tuhan Tuhan. Tegak pemanen Tuhan Yesus dan udah mati pakai orang yang ketiga dosa kami. Tuhan Yesus, ampun kami, Tuhan. Ampun ke semua penyalah kami, sikap kami, Tuhan megang. Nyalai Tuhan, pagi tu kami dekat nyembah Tuhan lebih dalam lagi, Tuhan. Darah Tuhan nyuci kami, lalu ngerai hati kami. Haleluya. Kita main setiap lagu. Mina Nuan Tuhan ba hidupku, tegal regang Nuan. Mina Nuan Tuhan ba hidupku, Nuan beri pengidup ti baru. Darah Nuan nyuci aku, ngerai hatiku. Ku madah Nuan meh semua ya, Nuan meh pengadang, Nuan meh pengadang hidupku. Kuasa Nuan ulih ngerai ke aku. Ku nyerah pengidupku endang ke Nuan aja. Jesus, Nuan meh semuanya. Kita sama-sama angkat ke jari kita pada ke tegar tegar Nuan, tegar Nuan. Ku ingin hidup tegar Nuan, ku menang. Nuan ti berkuasa ulih ngereja pengawa ti besai ba hidupku. Haleluya. Sekali dah kita main lagu tu, Mina Nuan Tuhan. Tegar gambar ku menang. Nuan ti bekuasa ulih ngereja pengawa ti tegar gambar, tegar gambar. Haleluya Tuhan, Nuan ke sada nyawa kami Yesus. Tegar gambar ku menang. Nuan ti bekuasa ulih ngereja pengawa ti besar ba hidupku, ba hidupku. Haleluya. Aram kita timpuh meh kita besampi, kita sampi ke hati diri empu. Oh, haleluya Tuhan. Aku beri peluang maya untuk kita besampi. Oh, haleluya, terima kasih Yesus. Kami angkat ke nama Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Yesus atas pemberian semua sepanjang minggu untuk Yesus. Kami nemu Tuhan, kami orang yang berdosa. Kami nemu Tuhan, kami nak layak mata Tuhan Yesus. Tuhan berkuasa, ampun kami Tuhan. Tiap ikut tubuh kami Tuhan. Di menyembah Tuhan Yesus Kristus. Kami berdiri bawah Tuhan Yesus. Kami berlutut bawah Tuhan Tuhan. Kami nemu Tuhan. Kami orang yang berdosa Tuhan. Yang lepas pagi itu Tuhan. Tomeh kami, ngawati kami, kami nyembah puji Tuhan. Kami ngangkat ke nama Tuhan Yesus. Haleluya ya Tuhan. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan ti mentas, Nuan Tuhan ti mana dalam penghidup kami. Kami beri puji besar, terima kasih Tuhan. Kami nemu Tuhan. Dia tu nak segi mencabar dalam penghidup kami. Ada segi penyakit, ada segi penghidup tinggal dalam penghidup kami Tuhan. Dan Nuan Tuhan boleh ngering ke kami Yesus. Haleluya. Sekali lagi kita mai tegar gaman. Tegar gaman. Angkat ke nyawa kita yang dalam Kristus. Haleluya. Haleluya. Menang. Nuan ti bekuasa. Haleluya. Ngereja pengawa ti segar gaman, tegar gaman ku hidup tegar. Amin. Dengan kesadaran kami Tuhan, Kau sampai kami Yesus. Nuan ti bekuasa ulih ngereja pengawa ti oh, tegar gaman, tegar gaman. Haleluya. Tegar gaman. Amin. kasih Tuhan, laban kami ulih muji nyembah Nuan ke pagi tu Tuhan. Amen. Nuan sigi manah dalam pengidup kami. Tuhan, ke pagi tu kami deka ninga udah tu mega Tuhan kami deka ninga Bup Kudus ari Bup Kudus jaku Nuan Tuhan. Awak jaku Nuan tu Tuhan ulih nyadi lalau dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, iring kami Yesus. Awak kami ulih melemati ke jaku Nuan Tuhan. Awak jaku nya Tuhan idup dalam pengidup kami, ulih besaksi ngagai orang bukai mega Tuhan. Nuan Tuhan ke amat. Nya alai Tuhan ba hari Easter tu Tuhan, Nuan menang. Nuan menang, Nuan bebas. Nya alai Tuhan, kami mega Tuhan nyadi orang ke baru, idup kediri baru mega. Terima kasih Yesus. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami udah besampi. Amen. Maya menyadi dalam Kristus kitai sama-sama kitai sampi ajar Tuhan Yesus sertai kitai. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka dalam serega. Beri kami sehari tu umbas makai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah ba kami. Anang meh kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban Empu Perintah enggau kuasa enggau mulia datai belama-lama iya. Amin. Aram kitai sama setai jaku pengarap rasul setai kitai, Aku arap ke Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung oleh kuasa Roh Kudus, lalu diadang Maria Indai Tuchi, Iya merinsa maya Pontius Pilatus, Iya direga, lalu parai, lalu ditumba. Lalu tiga hari Iya angkat pulai idup baru, Iya niki ke serega, lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Ari nya Iya deka datai baru ke ngadu chara mensia, orang ke agi idup enggau orang ti udah parai. Aku arapka Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, Ke pengangkat tubuh mati ke idup meruan. Amin. Menyadi Kristus buka kitai bup pantun bup sembiang kitai pantun kitai 46 Alleluia Jesus angkat. Alleluia Jesus angkat Pendam Iya udah puang Kuasa dunya kurang amat Tegal Jesus ke menang Jesus angkat Jesus angkat Lalu Meruan Jesus angkat, Jesus angkat, lalu hidup meruan. Alleluia, Jesus angkat, Jesus pemadu besar. Roh Kudus saksi amat, Jesus seruan kitai. Jesus angkat, Jesus angkat, alam Iya kitai idup. Jesus angkat, Jesus angkat, alam Iya kitai idup. Alleluia, Jesus angkat, kuasa pemati alam. Jesus pengidup pengangkat, pendam tebuka baru. Jesus angkat, Jesus angkat, Jesus ajar ke tinggi. Jesus angkat, Jesus angkat, Jesus ajar ke tinggi. Amin. Selamat pagi. Jalai kitai ka ninga bacha Bup Kudus kitai. Ti kita bisi Bup Kudus kita atau bai kita lalu sila kita ba Injil Luke. Injil Luke bagi 24 ayat 1 datai ke ayat 12. Ba Janggut Baru, ba Bup Kudus Baru ba lambar 148. Luke 24 ayat 1 datai ke ayat 12. Jesus angkat idup baru. Nyadi sereta kitai sama bela macha kita ke bisi Bup Kudus. Okey, sereta kitai satu dua tiga. Tang tumu pagi hari Minggu, sida indu nya mansang ngagai kubur, mai rempah ti udah disediaka sida. Sida lalu nemu batu nya udah dibaringka ari mua kubur nya. Tang lebuh sida tama ke dalam kubur nya, sida nadai nemu bangkai Tuhan Jesus dia. Lebuh sida agi beba ati berundingka nya, dua iku orang ke ngena gari ti perenching tekala nya bediri ngibai sida. Sida lalu takut, lalu nyungkuk diri ke tanah. Tang orang dua iku nya bejaku ngagai sida, Nama kebuah kita begiga orang ke idup ba bala orang ke mati? Iya nadai ditu tang udah angkat idup baru. Kingatka utai ti udah dipadahka iya ngagai kita lebuh iya agi di Galili. Madahka Anak Mensia enda tau enda diserah ngagai orang ke bedosa, lalu diregang, lalu ba hari ketiga angkat idup baru. Sida lalu ingatka jaku nya, pulai ari kubur nya lalu madahka semua utai nya ngagai murid ke 11 iku, enggau ngagai semua sida ti bukai. Nyadi orang ke nusui pasal utai nya ngagai sida rasul nya Maria Magdalin enggau Jonah, enggau Maria indai James enggau indu ke bukai, ke sama enggau sida. Tang sida rasul ngumbai nya cherita ngapa. Lalu sida enda arap ke utai ti dipadahka sida indu nya. Ayat ke penudi ayat 12. Tang Peter angkat lalu belanda ngagai kubur. Iya engkendur lalu niki ke dalam, lalu tepeda semina kain linen aja bisi dia. Iya lalu pulai ke rumah balat alit ati ke utai ti udah nyadi. Tu munyi bacha kitai ke pagi tu, ke Tuhan berekat ke bacha iya ke pagi tu. Nyadi dalam Kristus, sebedau kitai belabuh ke Ninga kunsi jaku Bup Kudus kitai ke pagi tu, nyadi ku mai kitai besampi nyerahka jaku ti betul agi ngagai Tuhan. Besampi semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai ti bekasih. Pinuan Tuhan gempuru kami baru pendu ti baka tu mega Tuhan. Taja kami enda ulih datai ke gerija. Begelumu ba bala mayuh. Tang Tuhan tu bechara Nuan nunjukka ngagai kami. Dikena kami mega Tuhan ninga jaku Nuan ke pagi tu. Telapai terima kasih ke semua utai ke udah dikereja Nuan dalam pengidup kami, kelebih agi Tuhan ba bacha Nuan ke pagi tu mega. Pia mega Tuhan guna ke pengidup aku lebuh ke bejaku. Awakka semua ba pengidup ku mega Tuhan ke pagi tu, baika runding, baika penemu enggau penau semua nya enda datai ari Nuan Tuhan. Dikena ku mega madah ke jaku Nuan, awakka jaku Nuan tu Tuhan tau berekatka tiap iku kami ke ninga ba endur tu mega Tuhan. Nyerahka timpuh tu. Ba endur tu mega Tuhan ba semaya tu. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Nyadi dalam Kristus, terima kasih pagi tu kitai ulih betemu baru ba live ke baka tu mega baru jam betimpuh ke sama ba maya hari minggu. Nya alai ba minggu ti kudus ke udah nya alai kitai enda ulih Ngereja utai nya, laban kitai mega bisi penanggul, bisi utai kenekul, nya alai kitai semina Hari Minggu. Lalu Hari. Minggu tu mega kitai betemu baru ba live ke baka tu mega. Nya alai uhh rambai jaku kitai ke pagi tu ke diambi ari bacha kitai tadi ba Luke bagi 24 ayat 1 ngagai ke 12 iya nya madah ngagai kitai uhh nama kebuah ngiga ke idup ba entara ke mati. Nama kebuah ngiga ke idup ba entara ke mati. Jalai enti kitai meda rambai jaku tu mega nyadika tanya mega dalam pengidup kitai ke sehari tu. Lebuh kitai nanya, lebuh kitai meda, lebuh kitai ninga berapa taun tu ke udah lama kitai udah nyadi orang Kristian, nyadi lebuh aku nya madahka baka ni Jesus angkat, baka ni Jesus tu mati. Nya alai, utai ke lebai ku tadi nya nama kebuah ngiga ke idup ba entara ke mati. Nyadi nya utai ke deka didinga kitai ke pagi tu legi, kelebih agi beratika kitai nama utai ke patut dalam pengidup kitai. Nyadi lebuh kitai meda ditu tadi bisi tanya ngagai kitai melikat madah, Nama kebuah kita begiga ke orang ke idup ba entara orang ke mati? Nya munyi tanya melikat Tuhan ngagai bala indu ke datai ngagai kubur Tuhan Jesus, ke mai rempah ke udah disediaka sida. Jaku melikat tu amat dalam reti meh kitai deka ngerami ke Hari Easter baka ke bagi tu mega. Nya alai pia mega lebuh kitai ngerami ke Hari Easter lebih agi nya baka ke Easter ke udah ba taun ni kemari kitai tumu pagi angkat enggau ati ke gagit deka besembahyang Hari Easter. Lalu tu meh chara kitai mega begelumu baru. Nyadi ba ditu tadi bisi empat utai au ditinggalka Tuhan Jesus maya iya angkat ari entara bala orang ke mati. Au bisi empat. Nyema utai tu enda dikereja iya, au menyadi dalam Kristus nyema, au nyema utai tu enda dikereja iya, lalu kitai deka ninga ba utai tu, lalu kitai enda nemu nama utai nya. Ba pengidup kitai. Nya alai kitai agi a penyi rambai kitai tadi begiga ke orang ke idup ba entara orang ke mati. Lalu ajar ditu tadi nya bisi empat batang ajar ke dipeda kitai legi. Au. Lalu kesatu aku madah kitai dulu nya kesatu iya ninggal ke rempak ke debai bala indu. Lalu kedua iya ninggal ke kubur nyau puak. Ketiga, iya ninga ke melikat ke nyadi ke saksi ke pengangkat iya. Lalu keempat, iya ninga ke kain linin ke mungkus iya. Empat iti utai nya tadi ke jadi ke batang ajar kitai ke pagi tu. Au chukup dalam reti enti kita ngiga au ti kita meda utai ke disebut ku ditu tadi lebih agi kita lagi nya bisi. Au, tangkap peragam ati kita ari utai ke udah diberi ku nya ngagai kita ke pagi tu. Nyadi kesatu nya ninggal ke rempah ke dibai bala indu. Nyadi ba iya satu ba bacha tadi aku macha kitai baru ku iya madah nya tang tumu pagi hari minggu sida indu nya mansang ngagai kubur mai rempah ti udah disediaka sida. Lalu ketegal tu, ke dibai ulih orang maji maya Tuhan Jesus au diadaka suba. Agi ingat kitai? Au maya hari Krismas orang maji mai rempah ngagai Tuhan Jesus lebuh iya ada. Matiu bagi dua ayat 11. Au enti kita nyilak ba Bup Kudus kita. Matiu bagi dua ayat 11. Lalu ku iya madah. Sida tama ngagai rumah nya lalu meda anak mit nya enggau indai iya Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Udah nya sida muka ma sida lalu meri ngagai iya emas, menyan enggau mur. Nyadi dalam Kristus, utai ke diberi tu tadi chukup rega beguna ba kitai mega ke sehari tu. Nyadi ditu madah kitai kati au kati ulih kitai meri baka sida maji tu ngagai gerija Tuhan Jesus. Meri ngagai orang bukai meh ke agi idup. Tentu kitai berunding dua tiga kali au ka meri nya. Tauka enggai. Tauka mimit ke diberi, au, nya entara kitai enggau Tuhan. Au. Lebuh kitai meda remaji dia tadi, iya enda begi. Berunding ti iya meri laban iya nemu anya Tuhan nya nyadika pelamat iya. Jesus nya nyadika penyelamat ke tau mai iya lebih agi berega dalam pengidup iya ke dudi tauka ka datai. Pia mega ba John bagi 19 ayat 39 bisi madah ngagai kita mega anya ba Nicodemus. Nyadi Nikodimus ke dulu ari nya udah datai ngagai Jesus lebuh malam hari. Mega datai mai kira 35 kilogram mul bechampur enggau garu. Chukup mayuh utai ke diberi Nikodimus tu. Au 35 kilogram chukup mayuh nya. Au enti ditimbang enti rega iya chukup mayuh mega. Au. Nyadi lebuh kita bela ditu tadi mega siti da agi iya nya ba Mark bagi 14 ayat 8. Tuhan Jesus ditatak ulih siku indu enggau minyak nawas tu tauka minyak wangi ke mal mega. Lalu iya bacha ditu ba ayat nya madah iya udah ngereja utai ti ulih dikereja iya. Iya udah natak tubuh aku kena nyediaka aku dikubur. Mayuh utai ke deka disedia kitai. Au, sida tu tadi mayuh utai ke disedia sida iya au ba Jesus Kristus. Nyadi ke ni kitai ke sehari tu mega nama utai ke patut disedia kitai ngagai Tuhan Jesus sehari tu hari pengangkat iya, hari Easter ku kitai. Nya nama utai ke patut disedia kitai. Lalu nangkan ke nya mega, enti kita enda ngumbai selama nya siti utai ti ma, ke dikumbai au dunya tu ma. Ari nya kitai benung begiga ke idup ba entara orang ke mati. Ba Matiu bagi 16 ayat 26 mega bisi madah kitai munyi tu, ku iya, Laban nama penguntung orang enti iya bempu semua dunya tang ngelenyauka nyawa diri? Tauka nama utai ti patut diberi orang nya kena iya nyilih nyawa diri? Meda kitai ba penguntung nyilih nyawa diri, sapa deka nyilih nyawa diri? Tau? Semina Tuhan Jesus aja ke ulih ngereja ke semua nya utai nya tadi. Lalu Tuhan Jesus ninggalka utai ti chukup ma rega tu tadi. Au ukai reti iya enda begunaka tu. Tang kitai ke begunaka tu. Au, indah nyawa diri empu ulih diberi iya ngagai kitai. Nyadi dalam Kristus iya dekaka kitai nemu utai ti diguna bendar maya kitai ke agi idup di dunya tu. Au, nama pekara ke deka dikereja kitai ke nyadika murid iya? Au, lebuh kitai nyadi murid iya, nama pekara ke patut dikereja kitai? Nya alai, lebuh kitai meda ditu tadi, iya ninggalka kitai, iya ngasuh kitai lebaka diri empu tauka bedikari kediri. Lalu kitai tu mega tau nyadika rempah au dunya tu ba semua tiap iku orang ke begunaka kitai. Lalu kedua, iya ninggalka kubur nyau puang. Ba ayat 12 ba bacha tadi bisi madah ngagai kitai. Lalu ku iya, Sida lalu nemu batu nya udah dibaringka ari mua kubur nya. Ba ayat 12. Nyadi lebuh kitai berandau utai kitu tadi nya kubur ke puang ditu tadi mai reti kuasa Tuhan enggau mujizat iya tauka kuasa ke nyelai ke dikereja ke nyadi nya tadi. Nyadi tu ketegal kuasa Tuhan enggau mujizat iya ke ngangkatka Tuhan Jesus nyentukka kubur nyau nyadi puang. Lalu kitai patut besedia ninggalka penyinsat awak kitai ulih nemu Tuhan ke ngaga penyinsat. Ba John bagi 20 ayat 30 datai ke ayat 31, iya bisi madah kitai. Lalu ku iya madah, Jesus ngereja mayuh kereja ajih ti bukai di mua sida murid iya, ti enda ditulis dalam bup tu. Tang utai ti ditulis. Ngambika kita arapka Jesus nya Kristus, Anak Allah Taala, lalu ulih pengarap Iya ke Iya, kitai tau bulih pengidup dalam nama Iya. Au, kereja ajih. Ku nya kereja ke nyelai. Au mayuh agi utai ke kereja iya ke enda ditulis ditu tadi. Nya alai ukai semina berapa iti aja ke dibacha kitai ba Injil John tu tadi. Tang mayuh ku iya au menyadi dalam Kristus. Nyadi enti kitai au ngiga Tuhan tegau mujizat ditu, ari nya kitai benung ngiga ke idup ba entara orang ke mati. Lalu kitai enda nemu, enda sedar diri empu kitai dini situasi kitai nya tadi. Lebuh kitai meda nya Jesus dia tadi lalu kubur nya udah puang. Baka bala murid iya tekenyit ati meda utai bangkai Jesus nadai dia lalu enda nemu nama utai ke nyadi. Tang sebedau nya Jesus udah madah ngagai bala murid iya orang ke semak ngagai iya. Tang agi mega enda nemu. Au nya utai ke dipeda kitai ditu tadi. Au kitai gereja tauka besembahyang au ketegal mujizat. Ari nya tadi enti kitai meda ketegal nya tadi kitai benung ngiga ke idup ba entara orang ke mati. Nyadi lebuh kitai meda utai ke baka tu tadi, mayuh kitai orang Kristian enda arap gerija diri empu. Au. Ukai semina ba gerija kitai. Ba gerija bukai mega baka nya. Mayuh kitai enda arap gerija diri empu tang arap gerija bukai. Laban iya madah gerija siti nyin bisi au kereja ajih, bisi mujizat, bisi utai ke nyelai ke kereja ba gerija sinyin. Lalu gerija kami nadai. Nyadi tu tanya Jesus ngagai kitai, Kini ke pengarap nuan? Kini ke pengarap nuan? Kati nuan ulih nyaut nya? Nyadi dalam Kristus berunding kitai nama utai ke patut dikereja kitai. Lalu ketiga, iya ninggalka melikat ke nyadi saksi nya pengangkat iya. Au, iya ninggalka melikat ke nyadi saksi pengangkat iya. Ba ayat 4, aku macha kitai baru. Au, peda kita ba Bup Kudus. Ba ayat 4, lebuh sida agi beba ati berundingka nya, dua iku orang ke ngena gari ti beperenching tekala nya bediri ngimbai sida. Nyadi bala murid iya agi kakang ke pengangkat iya tu tadi. Ba ayat 11 mega bisi madah kitai tang sida rasul ngumbai nya cherita ngapa lalu sida enda arap ke utai ti kepada sida indu nya. Lalu lebuh kitai meda dua iku ditu tadi, apa ba ati berunding ke utai nya tadi. Reti nya tau ngasuh kakang ati. Lalu baka nya mega kitai ke Kristian ke sediatu, tau agi kakang ati, agi ke gerija kini, tau agi meri ke gerija kini. Nya utai ke amau ke dipeda kitai, iya tau ngelaban diri empu kitai ka datai ngagai gerija. Lalu lebuh kita meda ba nangkan nya mega, lalu bala jejaga nyau mutarka fakta pengangkat iya. Ba bacha tadi, lalu sida madahka berita bula sereta nipu orang tegal pengingin dunya. Nyadi tau dipeda kitai ba Matiu 28 ayat 11 datai ke 15. Au, taja berita tu amai betul pasal Jesus tu tadi, tang Iya nya orang ke ke beberita ke bisi pangkat nama ba perintah dia tadi ngasuh bala sedadu tu nukar fakta tauka beluman ke madahka Jesus tu udah angkat ari mati laban ba pendam kubur nya tadi udah puang. Lalu melikat mega bisi dipeda sida iya lalu sedadu diberi duit. Op diberi ringgit kena sida iya nungkau belumat lalu sida madah utai ke bula au utai ke buka nya tadi meh utai ke bukai lalu kita meda mega Thomas au Thomas siku ari murid iya mega. Agi kakang ati. John bagi 20 ayat 25. Nya alai sida murid ti bukai madah ngagai iya. Bala murid tadi madah ngagai Thomas. Tuhan. Tang ku Thomas jaku enggau sida, Enti aku enda meda abi paku lawang ba jari iya, lalu ngachukka tunjuk aku ngagai abi paku lawang nya, lalu ngengkahka jari aku ba rusuk iya, aku enggai arap. Aku enggai arap. Nyadi tanya kitai nama? Kemaya kitai arap? Tang iya enda terus ngangkat iya nemu muai pengakang ati sida. Enti Jesus ka tadi iya nya iya tau mai melikat dua iko nya ngiring iya. Au. Nadai baba pengai. Betemu enggau sida lebih agi ngagai Thomas. Betemu enggau sida ke kakang ati tu tadi, tang iya enda nyadi dalam Kristus. Iya ninggalka nya. Iya enda begunaka saksi melikat ba pengidup iya. Laban ari pun iya ada tadi nyentukka iya besai tuai 30 lebih taun, iya udah ngerejaka semua nya begulai enggau kitai mensia. Au, kitai udah meda utai Taala lalu arap ke utai bukai, arap ke nama tu uhh petara ke bukai au petara aki ini kitai suba nama penyadi kitai au sehari tu. Ari nya kitai agi begiga ke orang ke idup ba entara orang ke mati. Au nya agi datai ba nama tu pikir runding kitai tadi. Agi nyadi tanya-tanya dalam pengidup kitai. Ditu tadi iya nya nama saksi nuan ngagai Tuhan Jesus. Au. Nya alai lebuh Jesus tu ninggalka melikat nya nyadi saksi ke pengangkat iya lalu iya nemai orang nya tadi betemu enggau bala murid iya tadi. Lalu ditu madah ngagai kitai nama saksi nuan tauka kitai tu tadi ngagai Tuhan Jesus. Nadai nuan deka ke kebun lebuh kitai meda. Au. Laban kitai enti kitai begunaka saksi, saksi nya patut madah ngagai orang bukai. Au. Nya alai ba kitai ke sehari tu. Au, tu tanya kitai. Nama saksi nuan ngagai Tuhan Jesus? Bisi deka nyaut? Ulih kita nyaut? Nadai orang tauka nadai nuan deka ke kebun. Au. Dasuh pin enggai. Anang agi ati ngasuh ngereja. Menyadi dalam Kristus. Aku madah ngagai kitai ke pagi tu, nuan empu nyadika saksi Iya. Au, nuan empu nya tadi nyadika saksi Tuhan Jesus. Lalu nyadika saksi lalu madahka pasal pemati Iya, madahka pasal pengangkat Iya, madahka semua nya tegal sapa. Au, tegal aku, tegal dunya, tegal semua kitai. Ba pengidup kitai ke agi sehari tu mega. Lalu ke empat, iya ninggalka kain linin ti mungkus iya. Ba ayat 12 ti kitai meda, au nyilakka baru ba Bup Kudus bacha kitai tadi ayat 12 madah kitai, Tang Peter angkat lalu belanda ngagai kubur. Iya engkenduk lalu niki ke dalam, lalu tepedaka semina kain linin aja bisi dia. Iya lalu pulai ke rumah balat alit ati ke utai ti udah nyadi. Lalu kitai berandau ke kain tauka gari ditu. Kain tauka baju ke dikena siku orang nya tadi ngasuh iya tinggi gaya. Mulia, dibasa lalu rega diri iya empu entari. Tau ngasuh nuan bajik, tau ngasuh nuan sigat, ari nuan bekena ke gari tauka baju nya tadi. Ambi ke chunto, lebuh kitai meda ditu tadi ba kain linin ke dikena orang mati, iya nya ke kena mungkus Jesus tu tadi, Luke 24 ayat 11. Lalu pia mega ba Jaku dalam 31 ayat 22 bisi madah kitai kain linin ti alus ti mirah redam nya gari indu ke dipebasa. Lalu ba Luke bagi 16 ayat 19, jubah unggu enggau kain alus gari orang kaya. Bisi bida. Bekenaka pekayan ti berega. Luke bagi 16 ayat 19 tadi. Lalu pia mega enggau baju kebal gari siku orang soldadu. 1 Samuel bagi 17 ayat 15. Nyadi, gari tu tadi nampakka tauka meda imej kitai. Au. Nama kitai ngena gari nya tadi, au, kitai nyau nyadi siti watak agi baka sedadu tadi. Iya ngena baju kebal, au, awakka enda ulih ditimbak orang. Enti kitai ka ngena baju kebal, baju sedadu nya, Au lebuh ke makai mi, lebuh ke pasar bebeli ke utai. Au. Nya alai ditu mega nya negu ga aku ba gari kitai maya ke datai ngagai gerija. Au, nyaga kitai aaa enda perasan kini tauka sengaja. Jadi enti dibanding ke maya kitai ngulu makai lemai ba restoran enggau maya kitai rami kawin baik ke ba rumah panjai. Wah, ko kitai, hebat munyi ko orang. Au, chukup. Nama ko orang pasal itu? Nyau mengalahka artis. Gari kitai nya tadi. Tang gari kitai datai ngagai gerija, au, kada gari kena pansut kena kala da kena ke da kena kitai. Au. Nya alai merati kitai mega ba pakaian kitai tadi. Ukai kitai meda utai ditu enda penting lebuh kitai datai ngagai Tuhan. Utai nya nunjukka imej kitai. Unjuk nunjuk kitai tu tadi berega ba mata Tuhan. Nangkanka nya mega, Tuhan kitai Jesus Kristus ninggalka semua mulia enggau peninggi Iya kena nebus kitai. Nya alai Iya ninggalka semua kain linin nya tadi. Nama-nama utai ke berega ke dikena iya, au, iya ngena gari bungkus aja ke dikena iya, au, ku Ulu Kilik. Nyadi uji kitai macha ba surat Pilipai bagi 2 ayat 5 datai ke 8. Au dia bisi madah kitai. Au gaga runding kita sebaka enggau runding Jesus Kristus. Taja pen iya endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala, tang iya ngelengka ke semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun. Ada ngena gamal mensia, iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Ba aram nyadi aram kitai. Alah kitai tu tadi baka Jesus tu agar runding kita sebaka enggau runding Jesus. Au ba tiru ba kitai au ke pagi tu diaga runding kitai baka runding Jesus. Au kitai sebaka runding mega. Jadi enti kitai enda besedia deka ninggalka semua utai au sereta nyadi meskin ba mua iya, ari nya kitai agi mega ngiga orang ke agi idup ba entara orang ke mati. Nyadi, lebuh kitai meda tu, ingat kitai taun nya kemari rambai jaku taun nya kemari lebuh ku ngajar kitai nya ba rambai jaku iya udah angkat nunda ke kepada ke iya. Matiu bagi 28 ayat 1 ngagai 10 kena 21 ari bulan 4 nya kemari nya taun keterubah kitai besembahyang ba gerija baru. Nyadi enti nuan ke adah ke langit dini din meh endur Tuhan Jesus. Iya udah pulai ke serega. Iya menyadi dalam Kristus ke pengujung nyaja tauka jaku Tuhan ke pagi tu. Nyadi ku mai diemba dalam semua nya tadi. Lalu kesatu, rambai jaku kitai ke sehari tu agi bisi tanda tanya ngagai semua kitai ke sehari tu. Iya nya ke ngasuh kitai agi berunding dalam pengidup kitai ke nyadi orang Kristian. Taja kitai udah nemu pasal Jesus Kristus, Lalu ba hari ketiga, iya akan idup baru. Dalam Bup Kudus tersedia au pengidup ti bendar ke datai ari Tuhan Jesus empu. Anang ngiga ke bukai. Lalu kedua, kedua nya dalam Tuhan Jesus meri pengidup iya ba dunya, ba pemati enggau pengangkat iya, sigi bisi kebuah dalam kitai ke nyadi orang ke amat amat orang Kristian. Nyelai anang ngiga kebuah ti senang aja dalam kitai ke nyadi orang Kristian. Lalu ketiga, iya nya kitai selalu ngiga ba utai ke senang dalam pengidup. Kita enggai nyikap sereta nyediaka diri empu dalam Tuhan Jesus. Anang enda selalu besedia dalam semua pengidup kitai. Jalai menyadi dalam Kristus, jalai nya utai ke ulih kunsi ku ba bacha kitai tadi, iya nya ba Luke bagi 24 ayat 1 datai ke 12, iya nya nama kebuah kitai ngiga ke idup ba entara ke mati. Nya alai sekali agi meri terima kasih ngagai semua kitai ke ninga ke jaku ke pagi tu ajar kitai ke pagi tu mega sampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami meri kuasa. Terima kasih ke pagi tu Tuhan dan mai kami baru datai ba timpuh jam ke sama tu mega. Nya alai terima kasih ke bacha ke jaku tu mega Tuhan ke udah dikunsi ke tau didinga kami nyadi ke runding kami ke diperunding ke kami mega Tuhan dalam pengidup kami ba timpuh tu timpuh ke datai mega. Nya terima kasih menyerahka semua ajar tu lalu semua utai dinga kami mega Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Ya menyadi dalam Jesus nya sebedau ku mai kitai dalam sampi pengibun nya alai dulu ku deka macha kitai baru ba Masmur nya 42 ayat 1 datai ke 11. Nyadi kita mega tau enggau aku macha Masmur 42 ayat 1 datai ke 11. Nya ba laba 755 lalu tu ku munyi iya, Baka rusa ti tenguk ke ai sungai ti chelap, baka nya meh aku lelengauka Nuan, O Allah Taala. Aku aus ke Nuan, O Allah Taala ti idup. Kemaya aku ulih besembah di mua Nuan? Seming siang malam aku nyabak lalu semina ai mata aja nyadika pemakai aku. Bala munsuh aku seruran nanya, Dini alai Allah Taala nuan? Ati aku balat tusah lebuh aku ngingatka utai ti udah. Lebuh aku bejalai enggau orang ngagai rumah Allah Taala lalu nguluka sida. Sida bejalai. Bala orang ke lantang ati, ke belagu sereta majung muji Allah Taala. Nama kebuah ati aku tusah? Nama kebuah ati aku enda lantang? Aku deka manggaika pengandal aku ba Allah Taala, lalu aku deka sekali agi muji Iya ke Penebus enggau Allah Taala aku. Di menua ti udah alai aku dibuai, ati aku balat tusah. Nya alai aku nguingka runding aku ngagai Tuhan. Iya udah ngasuh semengat aku balat sinu. Penyaru inggar ninggal aku baka ai bah. Baka ai wung ti ti belauh labuh ngagai Sungai Jordan ari Bukit Hermon enggau ari Bukit Misar. Awakka Tuhan mandangka pengerindu Iya ke enda berubah lebuh siang hari, ngambika aku bisi pantun malam hari, sampi ti diberi ngagai Allah Taala ti ngidupka aku, ngambika Allah Taala ti nyaga aku nyebut aku nyebut, Nama kebuah Nuan enda ingatka aku? Nama kebuah aku enda tau enda mengkang natka pemerinsa ba jari munsuh ti merinsaka aku? Ati aku anchur laban jaku pechat sida. Lebuh sida majak nanya aku dini alai Allah Taala nuan. Nama kebuah ati aku balat tusah? Nama kebuah ati aku balat enda lantang? Aku manggai ke pengandal aku ba Allah Taala. Lalu aku deka sekali agi muji Iya, ke Penebus enggau Allah Taala aku. Nya mecham tu tadi Masmur nyelai arah kitai besampi ba pengidup kitai, sampi pengimun kitai ke pagi tu, besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami pemadu kuasa, ke timpuh tu Tuhan kami sekali agi meri terima kasih ke semua utai ke udah dikereja nuan Tuhan. Taja kami enda ulih nya besembahyang ba gerija, tang Tuhan meri kami penemu enggau enggau pengelandik dikena semua utai ke bisi sedada dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan live kami ke sehari tu. Tuhan kami minta awak kena merekat tiap iku sida ke ninga mega Tuhan ke jaku nuan ke meragam ke jaku nuan mega ke pagi tu. Ba tiap mekah. Orang mega Tuhan ukai semina ba gerija kami Sibu Jaya tang ngagai gerija menua ke bukai, ngagai sitiap-sitiap ke bukai mega Tuhan. Pia mega Tuhan, awakka nuan merekat mega ke tiap gerija menua ke bukai ke bisi live ke pagi tu mega Tuhan. Enggau ba tiap iku sida iya, awakka sida terus dalam pengidup sida iya ke nyadika pemela nuan, ke mai jaku nuan nyadika pengidup, nyadika penerang, kelebih agi nyadika berekat ngagai tiap iku orang ke ninga mega Tuhan. Allah Taala Apai ke pagi tu kami enda nyerah ke semua pengidup tiap iku nembiak nuan Tuhan, kelebih agi Tuhan sida ke agi nunga dalam sida ke bekereja, Ketimpuh tu mega Tuhan. Nyadi Tuhan kami minta awak ke penyau Roh Kudus Nuan ke tau mai sida iya lebuh sida matala madu kuasa. Tuhan kami besampi mega ba tiap timpuh tu ngagai bala anak kami mega Tuhan ke tiap iko sida ke nunga dalam pengidup pelajar sida iya. Mayuh ba timpuh tu mega lalu hari tu mega deka dilanjutke ngagai 28 haribulan tu. Tuhan, Nuan meri meh tiap iku sida ke belajar tu mega Tuhan penemu, penau, awakka sida Tuhan bisi ati ke ka belajar kediri mega. Baikka tiap kereja rumah ke digaga sida iya ari WhatsApp, ari online mega Tuhan berekatka nya ba pengidup sida iya. Tuhan Allah Taala Apai ke Pemadu Kuasa, kami nemu Nuan Tuhan enda beguna ke sida ke agi belajar tu laban agi mengkang dalam penemu penau sida Tuhan. Nyadi tu mai penusah, mai kesan ke ka datai mega kelebih agi ba taun tu ke ngasuh tiap bengkah nya ba sekula-sekula ke ditutup. Ke enda ulih endur sida iya belajar begelumu mega Tuhan. Nyadi Tuhan berekatka semua anak-anak kami, tetiap iko sida iya ke nunga dalam pelajar. Pia mega Tuhan, ari pemedis, ari pengema ba runding bala cikgu mega Tuhan. Baka ni sida deka ngerejaka semua utai ke diajar sida iya, ke udah disediaka sida dalam sepanjai taun tu mega. Nyadi Tuhan nuan meri meh. Penemu penau sikap sida mega Tuhan, bekeni chara sida iya ke ngajar bala anak-anak kami ngena chara nama mega Tuhan, nuan nguna sida iya. Allah Taala Apai kami ke pemadu kuasa. Pia mega Tuhan kami enda besampi mega. Kami enda ninggalka orang ke sakit mega, kelebih agi ke penyakit ke timpuh tu mega. Tuhan kami besampi ke tiap iku sebilik. Ba tiap iku sida ke udah parai ketegal penyakit tu mega Tuhan, kami enda besampika sebilik sida mega Tuhan. Berekatka sida, keringka sida. Awakka sida nemu pemereti dalam pengidup ke guna sida iya ba timpuh ke datai bega Tuhan, sida perlu bekereja dalam pengawa keras dalam pengidup ke dibai sida mega Tuhan. Tuhan kami besampi ke bala dutur, bala nas, bala polis, bala sedadu enggau bala tiap iku orang ke terlibat mega Tuhan ke ngereja ka semua tu. Nya alai Allah Taala kami minta awakka Roh Kudus Nuan mega Tuhan ke nemu mai dalam pengidup sida iya lebuh sida mansang, lebuh sida bejaga, lebuh sida gubat orang, lebuh sida bejaku, bepegai ke orang mega Tuhan. Tuhan ngelindung sida iya ari penyakit tu. Awakka sida mega Tuhan bekereja ba hari-hari ke ka datai mega, lalu nyumanka orang mega Tuhan. Tuhan kami minta, awakka penyakit tu mega Tuhan dibuai ari menua tu mega Tuhan, ari dunya tu mega Tuhan. Awakka kuasa Roh Kudus Nuan, kelebih agi timpuh tu mega Tuhan, ke pengangkat Nuan, Jesus Kristus ari mati. Awakka Nuan Tuhan ulih Aka tu muai semua penyakit tu mega Tuhan. Bunuh penyakit tu laban tu penanyi ke kami mega Tuhan. Ti ngasuh kami nya enda lantang ati. Ke ngasuh kami Tuhan mau dalam pemereti ke ka digiga di pengidup kami kelebih agi mega Tuhan. Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa. Allah Taala ke kuasa di dunya enggau serega. Tuhan, Nuan bempu dunya tu. Nuan ke ngaga dunya tu. Nuan ke nempa ba tiap iku kami. Tuhan, Nuan lebih agi sayau ke kami. Nya alai Tuhan kami minta, awakka penyakit tu nadai agi. Mega Tuhan, lebih agi ba perintah kami ke agi bekurung ke timpuh tu mega Tuhan dilanjutka. Tegal penyakit tu mega Tuhan ke ngasuh kami nya enda ulih bejalai ke bukai mega. Nya alai Tuhan, dalam nama Jesus mega Nuan deka muai semua ti tu. Nyadi Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, kami besampi mega Tuhan ke semua nembiak Nuan Tuhan, kelebih agi Tuhan ke pagi tu, lebuh sida bisi udah ninga jaku Nuan, lebuh kami ke besampi ke timpuh tu mega Tuhan, au dinga ke sampi tiap iku sida, tiap iku sebilik sida mega Tuhan, baik anak, baik laki, bini sida mega Tuhan, baik tiap iku orang ba rumah-rumah ditu mega. Ba tiap bengkah rumah panjai mega Tuhan nyadi sikap sida iya. Awakka sida terus selamat, terus diberekatka Nuan. Awakka Nuan Jesus nyadika penyelamat ba tiap iku kami. Dai Tuhan Apai ke Penuh Kuasa, Tuhan ke pagi tu mega kami enda beguna ke pengerai ke datai ari Nuan. Lalu kami minta Tuhan, awakka penyaruh Roh Kudus Nuan bekereja nengah semua perengka tubuh enggau isi kami mega Tuhan. Awak kami digerai, awak kami kering, awak kami suman mega Tuhan ari semua utai ke bisi pedis anya ba tubuh, runding, tiap iku kami mega Tuhan. Awak ka Roh Kudus Nuan ngajar kami, ngasuh kami mereti ba pengidup kami ke timpuh tu. Kelebih agi Tuhan ba perintah ke bekurung ke timpuh tu. Awak kami tau mereti, tau ninga ka semua tu mega Tuhan. Awak penyakit tu enda agi anya inggap. Ba tiap iku orang bukai. Nyadi Tuhan Apai, awakka semua penampak Nuan Tuhan manchar dalam pengidup kami, ke muai ke semua pemetang ke agi dalam pengidup kami. Nyadi Tuhan Apai, awakka mega tiap bengkah nya ahli-ahli keluarga mega Tuhan bisi bilik kami, sida ke nyadi tuai dalam bilik, sida bisi risiko mega lebuh sida ke pansut bebeli ke utai nama-nama te ke guna. Tuhan nuan mega enggau tiap iku sida iya. Roh Kudus nuan Tuhan nyaga sida iya ari tisi, ari belakang, ari mua sida iya mega Tuhan. Awakka sida mansang baka sida iya mega Tuhan anya lebuh ke pulai baka nya mega. Awakka sida mampai anya digerai dibungkus nuan ngena kuasa Roh Kudus nuan mega Tuhan. Ya Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa. Pia mega Tuhan kami besampi mega Tuhan ke timpuh tu mega Tuhan awakka semua dalam kaul kami ngagai nuan mega Tuhan enda chukup beguna awakka nengah sampi ba tiap iko semua nembiak nuan Tuhan ke datai enggau senuan ke pagi tu mega Tuhan awakka nya disambut nuan Tuhan awakka dibai nuan Tuhan didinga nuan Tuhan awakka nuan mesti meretika semua ba tiap iko utai ke guna. Ba pengidup sepilik kami ke pagi tu mega Tuhan. Jalai lah telapai kepada kuasa. Sekali agi mega Tuhan, kami enda besampi ba tiap iku sebilik kami mega Tuhan mega ke enda ulih enggau kami ke timpuh tu di sebarang endur ba pengidup sida mega Tuhan. Kami nyebut nama sida iya lalu sida diberekatka Nuan Tuhan. Kami enggau dalam pengidup sida iya baka kami ke enggau ke ngelama tu mega Tuhan. Laban Nuan, Tuhan, nemu dini alai ba pengidup sida iya. Jalai enggau sida mega, Tuhan, bungkus sida iya ngena kuasa Roh Kudus Nuan mega. Ya Tuhan Apai ke meri kuasa, mayuh utai ke enda ulih disebut kami, enggau nyawa tinggal ke pagi tu mega, Tuhan. Lalu kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan lalu Apai ke meri kuasa, dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Lagu kitai pia sampi kitai. Pia sampi kami, Pia sampi kami, Dinga kami Tuhan, Lalu beri berkat. Amin. Besampi baru kitai nyambut jaku berekat awakka liai kitai nyedia nyikap diri empu kitai ngagai Tuhan ke pagi tu. Besampi kitai. Tuhan terima kasih ke pagi tu. Ba hari-hari ke udah mega ke diberi nuan. Lalu kami minta mega kereja enggau pengidup kami. Taja enda baka selama tang nuan nemu tauka guna dalam pengidup kami. Lalu pagi tu mega Tuhan kami minta ka penyau Roh Kudus Nuan, pengerindu Nuan Allah Taala Apai ke Pemadu Kuasa. Ke penyau Roh Kudus Nuan ke tenggau ba tiap iku kami ke pagi tu datai ke belama-lama iya. Amen. Amin. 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 Okay, terima kasih menyadi dalam Kristus. Temu sembiang kita, Tuhan berkat ke semua kita. Bisi jaku pemadah. Mimit jaku pemadah kitai baka selama ada keterubah ngari ke jam Trisban Sibu Jaya lalu kesemua kitai ke datai ke pagi tu tauka udah ninga live kitai ke pagi tu ba page kitai awak Tuhan berkat ke semua kita ba rumah dia ke begulai ba sebilik kita ke udah muji beliau mesai ke nama Tuhan. Meda ke bukai mega minggu baru kitai. Besembahyang ba timpuh jam ke sama. Lalu ingat, kitai dilanjutka baru datai ke 28 hari bulan kitai enda ulih bejalai ke Ulu Kiling bekurung perintah kitai perintah bekurung. Nya alai awak kita ninga jaku arahan ari perintah kitai. Semina orang ke tuai bilik ulih jalai bebeli ke utai. Jaga anak kita, bai sida iya dalam sampi kita. Sida ke besekula, ingat kita mega agi besekula. Taja sekula kita tutup, tang kita agi tugas kita siku orang pelajar. Tis kita sigi bisi. Nyadi awak ke Tuhan berkat ke semua kita ke ditu. Nyelai terima kasih. Okey, ngarap kitai semua kita. Diri. Kami ngari gereja di Siban Sibu Jaya meri selamat Hari Easter ngagai semua kita. Tuhan berkat ke semua. Amin.